Fáilte rót chuig an bogcraoladh seo ar www.isfeidirleat.ie. Sraith a trí, lá spraoi san Ardchathair. Jóigh tú na nótaí a haon leis an bogcraoladh seo faoin nasc an tSraith Pictiúr 2012 ar an suíomh. Bhí an tSraith Pictiúr os de chóir fad is atá tú i gcéisteacht leis an bogcraoladh seo. Slide 2. Pictiúr a haon. Airfort Vala á clia. Trúr I chur fáilte rihanna, áthas ar gach duine. Slide 3. Abertí simplí do Pictiúr a haon. Bhí na daoine anseo ag Airfort Vala á clia. Bhí an trúr ag chur fáilte rihan Spáineach darba anam ana. Bhí áthas an domhan ar gach duine mar bhí siad ag smaoinemh ar an lá sa chathair. Slide 4. Fórbord folklóra ar Pictiúr a haon. Bhí sé déanaach san oíche nuair shiúil ana isteach trí na doirse sláin dáile in Airfort Vala á clia. Bhí sí tagtha ar dearg hir hall. Seans go raibh an trúr a bhí ann ará is fearr déanaach nach chuithe. Bhí chuile gunna riméadach agus bhí an bheirt Cailín, Anna agus Caitríona ag tnú go mór leis an lá mór san Ardchathair. Slide 5. Pictiúr a dó. Turas bus ar fud na carrach. Bus dúbalta. Bus gá urlár. Sráidí conal, an spíocha, ard ifig an fuist. Slide 6. Abertí simplí do Pictiúr a dó. Bhí Caitríona agus Anna ar thuras bus ar fud na carrach. Bhí siad ina sí ar an dara thurlár de bus dúbalta. Bhí siad ag dul síos sráidí conal. Bhí an spíocha agus ard ifig an fuist le feiceáil sa chúlra. Slide 7. Fórbord folklóra ar Pictiúr a dó. Lá bra tirim a bhí ann, agus bhí Caitríona agus Anna ag dul timpeall na carrach ar thuras bus. Bhí siad ag baint taitneamh as na radharc agus as an atmosfér. Bhí an ilimiread struchtúr nó íseach agus fergnamh seanaimseartha le feiceáil ar shráidí conal. Tóg mar hampla, ard ifig an fuist agus an spíocha. Tóg go leor greengraph den na radharc starúla. Slide 8. Pictiúr a trí. Turas timpeall choláiste na tríóide. Bhí an leabhar cheannis agus an leabharlan ada le feiceáil. Dit siad sa bhéalainn. Slide 9. Abertí simplí do Pictiúr a trí. Chúig siad go dtí choláiste na tríóide. Thóg siad turas timpeall an choláiste. Bhí an leabhar cheannis agus an leabharlan le feiceáil ann. Dit siad sa bhéalainn. Slide 10. Fórbord folklóra ar Pictiúr a trí. Bhí slua mór sa Pictiúr seo ag siúil timpeall choláiste na tríóide. Is dócha go raibh siad i gcéirí cuairt a thabhairt ar an leabhar ceannis agus ar an leabharlan ada. Tá clú agus cáil ar an leabhar ceannis ar fud an domhain. Bhí Anna stocha leis an ocras i níon na leabharlanna agus ba sin an cúis a neacha siad isteach sa bhéalainn. Slide 11. Pictiúr a 4. Cuairt ar bhiúsaim Pharc an Crócaigh. Guardian na Nanmhatha. Ard Aglis. Caisleán. Slide 12. Abertí simplí do Pictiúr a 4. Thug an bheirt cuairt ar bhiúsaim Pharc an Crócaigh. Chonaic siad a lán stara ann. Ina dhé sin, chuaigh siad go dtí an stád a bhíomha. An sin, a railó go dtí Guardian na Nanmhatha. Tar éis sin, chuaigh siad a raibh go dtí Caisleán Vala á clia.
Slide 3 Fórbord folklóra Pictiúr a chathair. Thug an verticú cuairt bhiúsaíonn fearc an crócaigh. Bhí an áit lán le stair himúil spéisiúil an chumann luachlas Gael. Aráil amháin sin go dtí an stád a bhíomha. Ba stád nua a bhí díreach nua chócha le háisne den céad sco. Shiúil siad timpeall gairdeán na nanmhatha in dhí sin. Bhí bláthanna agus plandaí de gach sais le feiceáil. An sin, stop siad ag ard aglaisné fáraigh. Slide 4 Pictiúr a chuaig. Ag githe béile, ag ligean a scíthe, ag siopadóireacht shráid grafton. Slide 5 Abertí siimplí do Pictiúr a chuaig. Stop an bheirt bhean ag bílean dar bannan burks agus dit siad béile jazz. Bhí ocras agus tuirse orthú faoin am seo. Bhain siad taitneamh as a scí a ligean. I ní an bhéile, lean siad a ráid ag siopadóireacht shráid grafton. Slide 6 Fórbord folklóra Pictiúr a chuaig. Bhí an bheirt bhean mharmh a gusa agus spianta amach nar thug siad an bhéile. Bhain siad an taitneamh as an seans a scí a ligean agus béile jazz a bheith acu. Bhí siad stúcha leis an ocras agus mar a deir an seanachil is maith an tanin an tuchras. Leanna a ráid leis an siopadóireacht i ní an bhéile shráid grafton. Bhí siad mílte leis an rogha airseán siopaí a bhí ar an trád sin. Slide 7 Pictiúr a sé. Cuairt Airchlann na Manistrach. The field le John B. Keane siúil. Dog siad. Cheannig siad. Slide 8 Abertí siimplí do Pictiúr a sé. Bhí sé a 5 nar throch na colony Airchlann na Manistrach. Bhí the field le John B. Keane ag tosú ar 8 chlog. Cheannig siad na ticéad ag an desk ticéad agus dog siad na cótaí i seomra na gótaí. Slide 9 Fórbord folklóra Pictiúr a sé. Cuir a deire leis an lá le cuairt a thuairt Airchlann na Manistrach. Bhí sé 5 agus cuile hans go raibh an drama The Field le John B. Keane le bheith ag tosú ar 8 chlog. Ceannaíodh na ticéad ag an desk ticéad agus fágad na cótaí i seomra na gótaí. Ba dhearradh siachainte sidnach é do lá scléapach gníomhach. Slide 5 Ceisna. Slide 5 Ceisna samplacha. Meas tú cén chuí a raibh Anna ag mothú nar a tháinig sí tríd an doras ag Airfort i Pictiúr a hain. Céir a bhí le feiceáil ar chúl Pictiúr a dó. Anamnig an gá stád ar thug siad cuairt orthú i Pictiúr a chathair. Meas tú an raibh siad ag baint taitneamh as an méile i Pictiúr a chuaig. Cén fá? Céir bhí ar siúil san Airchlann i Pictiúr a sé? Céir bhí scríofa ar an gá chomhartha a bhí ar dheis i Pictiúr a sé? Sin deire an ceachta gur an míle mágat agus go nearú go geal leat.